Merhabalar. Size bugün de harika bir tavuk tarifi vereceğim. Ve yine benim kendi düşüncelerime göre ondan koysam bundan koysam nasıl olur dediğim bir tarif bu. Normalde göğüs etini kolay kolay seven olmaz. Sebebi sert olduğu için yemediklerini söylerler. Ben bunu düşünerek çok güzel bir formül ürettim. Ve kime yaptıysam herkes tarifini tekrar tekrar istedi. Bugün de sizinle paylaşmak istiyorum. Bir kabımızı alıyoruz. İçine şöyle bir bardak sütümüzü koyuyoruz. Şöyle bir sirkemiz var. Onu da koyuyoruz. Ve yine bir limon suyumuz var. Yarım limon kadar. Onu da koyuyoruz. Şöyle hafifçe bir çalkalıyoruz. Bunun çok kısa bir süre kıyıda durup kesilmesi gerekiyor. Hafif böyle muhallebi kıvamına. Hatta şu an olmaya başladı bile aslında. Bakın. Koyulaşmaya başladı. Bunun bu şekilde gelmesi gerekiyor ki bu sosun içinde tavuklarınıza inanamayacaksınız. O kadar yumuşak, o kadar güzel olacak ki. Evet bakın. Oldu. Bekletmeye bile gerek kalmadı. Bunun içerisine ben sarımsak rendeliyorum. Bir sarımsağımız gitti bu arada. Neyse önemli değil. Evet. Diğer sarımsaklarımız rendelendi. Gördüğünüz gibi gayet doğalım. Komik şeyler oluyor arada ama artık idare edin beni. Pul biber, karabiber ve tuzumuz var. Onu da içine atıyorum. Şöyle bir salçamız var. Onu da içine atıyorum. Bu arada kimyon koymayı unutmuşum. Hemen onu da şöyle iki kaşık kimyonumuzu da koyduk. Şimdi bunu şöyle elimizle iyice bir harmanlıyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bunu kıyıya bırakıyoruz ve tavukların işlemine başlıyoruz. Bakın. Şöyle 5 parça tavuk. Tabii siz ne kadar yiyecekseniz o kadar yaparsınız. O zaman hazırladığımız sosu biraz daha az hazırlarsınız. Kıyıda köşede yağlarını temizliyorum. Hiçbir şey bırakmıyorum. Mümkün olduğunca. Ve bundan şöyle büyük büyük parçalar çıkarıyoruz. Elimi koyuyorum üzerine. Bakın şöyle. Hemen sosumuzun içine atıyorum. Aynen bu şekilde. Şurasını sevmediğim için alayım. Bu şekilde bütün parçalarımızı doğrayıp sosumuzla buluşturuyoruz. Evet. Ben son parçamı da kesiyorum artık. Hepsini kestim. Dikkat edin çok kalın olmasın. Çok ince de olmasın. Evet. Sosumuzla buluştu. Bunu bu şekilde en az bir 3-4 saat öncesinden yapmamız gerekiyor ki tavuk sosu çeksin. Pişirdiğiniz zaman yumuşacık olsun. İsterseniz bunu akşamdan da yapabilirsiniz. Dolaba koyarsanız ertesi gün pişireceğiniz saatte çok rahat bir şekilde çıkaracaksınız. Bu şimdilik dinlenmeye gidiyor. Pişirme safhasında buluşmak üzere. Evet. Tavuklarımız çok güzel oldu. Uzun zamandır dolapta bekletiyoruz. Ardından süzgüye koyup hemen süzüyoruz. Bunlar burada süzülürken bir kabın içerisine
1 bardak un, yarım bardaktan biraz fazla çay bardağından irmik. Bunların yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Kimyon, karabiber, kekik, pul biber ve tuz. Hepsi birer tatlı kaşığı. Az ya da çok yine siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet. Güzelce harmanlıyoruz. Un, irmik, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz. İyice karıştıralım. Bu arada ben tavamın altını yakıyorum. Isınsın. Çünkü tavamızın kızgın olması gerekiyor. Evet. İyice karıştırdık. Şimdi tavuklarımızı alıp unun içinde güzelce önlü arkalı batırıyoruz. Evet, tavuklarımız da süzüldü burada bayağı. Biraz bekliyoruz. Yaptığımız sos aşağı aksın ki çok sulu da olmasın. Tavukları kızarttıktan sonra koyacağım kabın içine mutlaka bir kağıt havlu koyuyorum ki fazla yağ aksın, çok yağlı olmasın. Evet. Sıra geldi tavuklarımızı unlamaya. Şöyle ben birkaç parçayı unlayıp üst üste koyuyorum. Oradan alıp ve mutlaka her parçayı aldığınızda silkeleyin. Üzerindeki fazlalık unları gitsin. Öyle daha iyi oluyor. Hem de tavamız yanmamış oluyor. Evet. Tavaya yol. Tavuklar başladı pişmeye. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarım nar gibi kızarmaya başladı. Görüntüsü bile çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarım yenmeye hazır durumda. Gayet güzel görünüyorlar, değil mi? Evet, yanında pilav, salata. Bence harika. Hepimize afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Sevgiler.